Hospital ahin pen kapakangdunji aphan ning hang. Pini non mo dak Dolamara a-town along labangso alek buk levar dopiklo. Labangso alek buk levar kethok theklong loklo, lasi town committee atum si keklem lo bon pu tumi atum ta kachoroji aphan si comment enpo pulo. Setame inut akorte nangthanlo kali methang jongjong pensi keklem pusi pulo, si nanglitum banghini amen si kejong do. Lasi nelitum tame Duarbagori APHLC IT cell ahin pen tame isi rat aphan comment kepiji aphan ning hang, atum ma nanglitum jongjong pen keklem ke choropik nangji. Apotsi Karbi arat atum aphan tame nanglitum aphan akero kelongji lapen nangtum keklem kedam amatha keme. Lapuson aputhak ke nelitum ta comment ke kepi nangji ke mesenji ma pusi kamatha damlo. Lapen nangtum ahin pen tame isi comment ke-enlo. Lasi nanglitum jongjong pen si labangso town, Dolamara town along ke lek buk levar tame nangtum si jongjong pensi kethok pu alam, bali kethok pu alam aputhak nanglitum ahin pen comment langlo. Lasi kopisi nanglitum bang ko-an si kecherap ma? To kecherap abang ke nelitum banghini ta Biren Phangcho lo, alangli ke neli Khorsing Lekthe lo. Nelitum dak local tame si nani nani ta bali pine kejor nelitum chojor bom la local dei, bahera parlongle dak ke. Amatsi nelitum chingvailo bojar along kai ke hithi arni monit atum phai langbung ajoine penang kesiksak do. Nelitum mitha ta do. Ako non ke school tumi pen khuli tanglo. Lalo pute langhai langbung ke osomar nangkachethon un pen chenglok tame akasiksak do. So apotsi itum jirpo po chingvailo, loko rat apharman le itum anuttin aphan ke sia kep ingkoi ta poisa pimo ve. Pulote ilitum banghini pen cherap ra la dak alangbung ilitum thokdet na. Athe town committee atum aphan thokdet ta pulo pu. Bang dak kaprek akam do tahai lo. Sorkar chari tong political leader atum aphan le puji ta bang dak kaprek asai do tahai lo. Kali amat jirpo po chingvailo nelitum nang la town along le rat aphan nelitum isi adan, mane itum isi ahirjume isi akipilo labang. Si la Dolamara town, main town pu dak lo, ajaga le thang vita lasi main town adim si nelitum klem nang pu jirpo po chingvailo, si itum jirpo po si mena gari pensi la Phangcho so ta mena gari lo, neli mena ta neli mena gari lo, itum mena gari pensi. La driver, journeyman, jugali ko-an ma kelagi la to hajira ta nelitum mena mena chipi ko. Lasi nanglitum la bali along kaiketa pu chosan bom laso apotsi rat atum aphan ako isi ning kangsam. Oh, ning kangsam pen kachipi. Chipi bom lo. Mane anuttin aphan ke sia kep ingkoi nelitum pimo ve. Ta nelitum la tovar bonailo the dak ke non tumi pen school khuli pangchenglo, la kebi kethi osomar atum abang ke aram se pen school kedam ke bang kachethon dun dun dam me ubitha longpo. Bang leader atum, political leader atum klemkle ta nelitum bang banghini chingvailo la keklem pinang. Akam anghor-et abang ke nanglitum asai kaprek le rap long asonte mesen mesen tame lake aniyom-et abang ke town committee si klem nangpo. Kalang labang town committee atum sarpo. Lapen ako chelang lo dak. Chelang lo dak. Ke alangli ta bike do, neli ta bike do. Gute ta mane school osomar chethon chevanpo. Osomar ahut kisuman akeng meng dam dun do. Bike pen arsi kangklak, gari pen arsi kangklak ko. Lake itum chelang lo dak yang mate. Lasi laso kamatha itum mane chingvailo la ko la pine location pen chingvailo. Itum le pine methang la klem dana la bang hodang phone lo putana lo. Ko itum da kai kai ta itum gari lahi, sangti arong lo tupan pine ko. Si la bang itum da rat phone kerap pina itum chingvai. La non itum laso asai pini klem. Lapen along pini klem thuji lang ma lason la lek buk levar along ta nangtum paklam ik lak ma. Nelitum banghini langdam pute kedamtang ningkan anta hala Mongolbar bojar along anta nelitum kethok arjulong tahai. Hala hai kethok anta nelitum mati akejoi pen mena akhi pen kethok. Non hala bagan angbong tovar chipek thai ke pin langbung longkhom do. Halaso langbung tame nelitum prapjin pen apor keme chelong te nelitum klem ponji. Lake nelitum ko mane nangpidun chom ta avelo, thang ta avelo, mena mena akhi, mena mena hem along kedo-an akhi pensi itum klem. Ko banghini ta. Dak jadi ning cholong kaprek ta kedamtang apor ta klemlo, seta pini ason rat ahongjai along nelitum vang de. Rat angnut klemdedet pulo, seta pini abang rat angnut. Ta kedamtang abang nelitum social media along theklong ke nanglitum anong abu. Oh, nelitum ke mane rat angno, rai ni ta rat keduk kelak atum jongsi hubidha longlo te nelitum lahenlo, pusi matha masi, non ason town angbong nelitum klem nam. Kalang lo tema abang, kalang lo nanglitum pu abang ke, tame abang pu ke nelitum kepaklangji. Lasi ning hang lo he lasi comment pini nangke-enlo. Choro lo. Lasi ante nangli men chethan tha. Neli men Khorsing Lekthe, neli dak Dolamara thana along tame, Village Defence Party pu VDP, Assamese pen, Assam Gaon Roikha Bahini pu along neli. Laso area along ke sabhapati, mane president arpu ta neli klembom. Lapen neli mena tame, laso gari bhara kehum pensi neli purial, neli somar, neli pe, neli kadokave itum chelang bom. Pini rat aphan tame laso gari pensi itum asap ovet akerap ta neli tame pidunlo. Nangli men chethan. Men Biren. Kono thaklo neli ta pu, gari hum. Rat kono purial ta chepangrenglo. Driver, labour, labour dak si nangrenglo, lasi lapu cherap si klemlo, si klemlo. Adi tha. Dolamara town nangtum lang-iknon ko-an si sapha sapha pima tovar mi mai nima. Jongjung pensi alangtum keklem, lasi neli pini nangtum aphan video isi nangvanpilo. Lapen hala dak pen lapu-an non klembomlo, lasi mo het alangtum inut akorte pen inut akorte banghini alangtum amethang jongjung tangka pensi alangtum labangso atovar selamlo, lasi nangtum aphan bangso video nangtum langlo, rat atum langtha, Dolamara town ko-an si develop lo ma, ma Dolamara town ko-an si tovar melo ma, heno ma, nangtum chinilo. Yo, lahenlo alangtum klembomlo, anpar ke ajagat ke lahenlo, nangtum he-iklonglo, lahenlo town ke. Yo. Yo, lahenlo alangtum banghini chepadukpiklo, amethang poisa pensi kevan chot kali, amethang mata jo kethurphlut si klemdun jo. Dolamara town along atum aphan matha thepinsi alangtum banghini si chepaduksi klemlo, lasi laso video ke nangtum share-ikvek tu lapen nangtum pachethang-ikvek tu, lapusonsi town pu pen ke aman koson ma ke nangtum chinilo, lasi town pulo tangte isi kai kedobom pen prekchet mane memuchot si town pu, bonta me kehengnopik ajoine alangtum korte banghini si alangtum labangso akam ke chiklem-iklo, lasi klem-ik pen nangtum asai pame-iklo, lasi nangtum labangso video lapen lake klem abangphu atum aphan ke nangtum anong pi-ik tu lapen pachethang-ik tu.